Asak hkrung ai n-ga hpe karan kachyan lu na re majaw, Karai Kasang chyeju hpe shakawn ai hku re ngu, nye na matut manoi mungga rai nga ai jaw jau laika hpe matut na hku re ngu, ya dai bat jaw da ai mungga ga baw gaw, anhte yawng mu hte maren, Madu a sharawng awng ai shaning, jaw jau laika daw kaba 25 kaw mahta re nna jawm n-gun la na matu lajin yu ai. Madu a sharawng awng ai shaning. Ya ndai Madu a sharawng awng ai shaning ngu ai shaloi, anhte gara kaw mu lu i, nga yang, Luka laika daw kaba 4, daw kaji 18 hta dai hku tsun ai. Karai Kasang gaw gara zawn re shaning hpe myit mada ai sharawng awng ai i, nga yang, matsan mayan ni hpe kabu gara shangun ai shaning, bawng dung ai ni hpe shalawt ai shaning, myi kyaw ai ni hpe myi bai mu lu ai, zingri zingrat hkrum ai ni hpe dat dat lu ai shaning gaw Karai Kasang a sharawng awng ai shaning rai nga ai, da. Ya anhte jaw jau laika daw kaba 25 gaw dai shaning ni a lam hpe tsun nga. Ya jaw jau laika daw kaba 23 hpe anhte yu ai shaloi, laban nhtoi a lam ni hpe tsun ai, i, nhtoi a lam ni hpe tsun ai. Ndai nhtoi hta masha ni gara hku hkring sa nna, Karai Kasang hpan ai lam hpe yu nna n-gun bai ban na matu tsun nga. Jaw jau laika 23 gaw. Rai nna, jaw jau laika daw kaba 25 gaw, ban sa ai shaning ni a lam hpe tsun ai. Dai shaning ni hta gaw, masha ni sha ban sa ai n re, Karai Kasang hpan da ya ai lamu ga ni hpe mung Karai Kasang ban sa na matu ra sharawng ai, ngu hpe, Chyum laika hta mu lu. Dai majaw ndai daw kaba 25 kaji 1 kaw na 2 hpe hti yu ai shaloi dai hku tsun ai. Bai, Yehowa Mawshe hpe Sina bum e tsun wu ai gaw, Israela kashu kasha ni hpe ning ngu tsun u: Nanhte hpe ngai jaw ai mung de nanhte du ai shaloi, dai mung gaw Yehowa a matu laban shang lu na rai nga ai. Masha hpe sha hkring sa na matu Karai Kasang ra n re, Karai Kasang jaw ai mung mung, Karai Kasang san da ai shaning hta ban sa na hpe Karai Kasang ra sharawng ai. Dai majaw, dai hku tsun ai, dai mung gaw Yehowa a matu hta laban shang lu na rai nga ai, nga tsun ai. English hku gaw, the land, lamu ga hpe tsun ai rai nga, shall keep a Sabbath to the Lord. Ya anhte shaning ngu ai shaloi, anhte Jinghpaw Chyum laika kaw gaw, ban sa shaning ngu na dai hku tsun ai. Ban sa shaning. Ban sa nhtoi jaw anhte yawng chye sai i, ya laban shani, i, Karai Kasang ban sa shangun ai nhtoi, i, shaning tup hta, shata shagu hta Karai Kasang galaw shangun ai, i, ban sa ra ai, galaw ra ai poi kaba ni nga. Dai hte maren shaning hta mung, Karai Kasang Israela amyu sha ni hpe, taw lani mi shi jaw da ai lamu ga de du wa ai shaloi, galaw na matu matsun ai ga rai nga. Dai majaw, ya ahkying ten Karai Kasang tsun ai ten hta, Israela amyu sha ni gaw Sina bum lagaw kaw re, Hkanan de n du shi ai. Rai timung, shang na hkyen sai aten kaw, Karai Kasang shadum ai, da i. Dai majaw, Karai Kasang jaw ai lamu ga de nanhte du shang wa ai shaloi, da, daw kaba 25 hpe hti shaloi i, akri akrai n hti dan sai, ntsa lam tsun dan mayu. Ngai jaw ai lamu ga de nanhte du ai shaloi, da, ndai lamu ga ndai yi sun hkauna hpe nanhte 6 ning tup, galaw lu galaw sha mai, hkai lu hkai sha mai, da. Rai timung, sanit ning ngu na shaning hta gaw, da, ndai lamu ga hpe nanhte kachyi mung n mai hkra sai. Hkai lu hkai sha mung n mai, hkai da arai ni hpe mung dai hku tawn kau da. I. Tsing ni mung tu u ga, ju hpu ni mung tu u ga, lamu ga hpe hkring sa shangun u. Dai majaw, Chyum laika kaw gaw ban sa shaning ngu na lamu ga hpe ban sa na ahkang lu na matu Israela ni hpe Karai Kasang matsun ai lam rai nga. Ya ndai masha ni ban sa ai hpe gaw, anhte law malawng hpung magam gun ni gaw ndai sabbatical years ga i, 6 ning bungli galaw ai, sanit ning hta gaw hpung up wa hpe ban sa shangun na, i, shara mi de dat dat ai, n-gun bai ban la na matu rai nga. Ya Karai Kasang ndai lamu ga hpe ban sa shun ai, nga shaloi anhte mi chyu na lam nga. I dai ni anhte hpungtang hpaji ni gaw Karai Kasang matsun ai ga gaw grai jaw nga ai. I ya dai ni mungkan lamu ga gaw hten bya mat wa. I myi awza ni nau lang na i, anhte Jinghpaw mung kaw na ni gaw grau chye ai i, dai Miwa ni na lamu tsun hkai na, lamu ga ni la n mai mat wa. Karai Kasang tsun ai gaw 6 ning tup nang galaw sha u kam ai hku, rai 7 ning gaw ban sa ai a marang e. Ndai 7 ning shaloi tu ai ju hpun ni, i tsing ni, ndai ni gaw tu, i ngu nang bai si mat na, ndai kaw na mung nutrient ngu ai ndai myi awza, i kalang bai ndai lamu ga hpe myi awza shabyin ai. Tinang hkai kau da ai asi ni, tsabyi tsi ni, i mam ni mahkra hpe mung tawn kau da ai re majaw, ndai kaw na di hkrat nna, asi ni yen mat nna bai byin ai a marang e mung, lamu ga sau gaw grau na kaja ai majaw da i, 8 ning ngu ai shaloi bai hkai ai ten hta, lai wa sai 6 ning kaw hkai ai hta grau na n si nai si pru ai. Ya dai ni anhte makau grup yin gaw, ပတ်ဝန်းကျင်ထိန်းသိမ်းရေး ngu, dai kaw na hpang ai rai nga. Karai Kasang gaw masha hpe lamu ga hpe gara hku na na prat tup mai lang na matu Karai Kasang gaw matsun ai ga. Rai timung, dai ni anhte masha ni gaw lawhpa ai a marang e i, lu ai ahkying ten hta kam ai daram lang kau, i hpang de gaw prat tup n mai lang mat hkra, masha galaw ai lam rai nga. I dai hte maren sha ya rai, dai ni anhte masha a asak hkrung lam hta mung, Karai Kasang gaw 6 ya hpungli galaw, 7 ya sa, nkau mi gaw, i 7 ya tup galaw ai. Rai timung, research ni gaw hpa tsun ai i nga, masha gaw da 7 ya tup bungli galaw ai hta, 6 ya galaw na 7 ya sa ai gaw da grau na bungli lu galaw ai, dai hku tsun ai. Tsun yu ga gaw Karai Kasang lamu ga hpe sa na matu, Israela amyu sha ni hpe matsun ai lam re, da matsun ai lam. Lamu ga hpe sa shun ai sha n-ga, dai ahkying ten hta lamu ga gaw tu taw nga ai, n si nai si ni hpe mung, n mai sa shu la, n mai sa mahkawng la, n mai sa zing la, dai hku dat da u. Ndai kaw na lai wa ai, tinang mayam ni, manam ni, nchyang ni, di sha mu ga. Yawng n lu lu, n lu sha ni mung yawng lu sha na matu rai nga, matsan ai ni mung yawng hkru hkru kat kat byin na matu, ban sa ai shaning ngu na Karai Kasang gaw san da ya. Ya dai ni anhte American kaw du ni grau chye welfare ngu i, anhte ra kadawn ai ni hpe asuya gaw htuk jaw ai. Dai rai nga, yawng rap rap ra ra byin hkra, Karai Kasang gaw 6 ning tup galaw, 7 ning hta gaw anhte yawng maren mara bai byin hkra, shara ya ai. Rai timung, masha ni gaw chye ai hte maren, i, 6 ning, 7 ning grau na, n lu hkring sa, grau lu, grau lu hkra shakut jang, nkau mi gaw grau lu mat wa ai, matsan ni mung hpa byin ai, grau matsan mat wa. Rai timung, mungdan kaba ni lu su ai ni gaw welfare ngu shada da bai garan kachyan hkat ai lam hpe galaw ai, Karai Kasang gaw mayat kaw na matsun da chyalu rai nga ai, ngu hpe Chyum laika kaw mu lu. Nkau ninghkring nu ai dai hpe hpa tsun ai i nga yang, communist ngu ai gaw dai kaw na hpang ai rai nga ai. I communist na ladat gaw rau bungli jawm galaw ai, rau jawm madu ai, rau jawm sha ai. I rai timung, awng dang ai i nga hpang jahtum woi awn ai ni she lu su mat wa. Karai Kasang tsun ai gaw communist ni a ladat n rai nga, tinang galaw ai, tinang madu ai. Rai timung, 7 ning shaloi gaw, tinang shakut shaja da ai arung arai mahkra mung, masha a matu rai u ga, garan kachyan ai lam hpe sharin ya ai lam re. 6 ning galaw sha u, 7 ning hta gaw, ndai lamu ga hpe ban sa shangun u. Grau mai kaja hkra. Ndai kaw na, 7 ning du wa yang, ban sa ai shaning nga ai zawn, ban sa ai shaning sanit lang ngu na i, du na 7 ning, du na sanit lang nga yang gaw, sanit sanit pawng yang, 49 ning, i, kaw mung da, 50 ning ngu na, i, pahtau garu ai shaning ngu ai ya, anhte yawng chye na gaw, Jubili nhtoi du ai shaloi mung da, Jubili nhtoi du ai shaloi, lamu ga hpe kalang mi bai, Karai Kasang gaw gara hku galaw na ngu ai hpe, Israela amyu sha ni hpe matsun ai. Anhte Jubili hpe Jinghpaw hku Chyum laika gaw hti yu shaloi pahtau garu ai shaning nga i. Anhte Jubili ngu ai ga, shi a npawt ru di hpe yu yu ai shaloi, anhte Hibru ga hku gaw Yobel ngu ai, Yobel ngu ai gaw, sagu nrung ngu ai hpe tsun yu ga rai nga. English hku gaw ram horn. Ya anhte Jinghpaw hku byan ai gaw, direct byan ai rai nga. Pahtau, dum dat jang ngoi baw. I, ndai kaw na lachyum la. Hpang langai gaw gara kaw na sa i nga, Yubela ngu ai i, anhte hta npawt nhpang laika daw kaba 4 kaw, tingse hte sumpyi dum ai ni a kawa na mying, Yubela ngu ai kaw na la na, anhte Jubili ngu ai byin wa ai re. Tsun yu ga gaw, ndai ya Jubili shani mung da, Karai Kasang gaw masha hte seng ai galaw zawn, lamu ga hte seng ai hpe mung, kalang mi bai matsun ai. Masha hte seng ai hpe gaw gara hku matsun ai i nga yang, shaning 50 ning bai du ai shaloi, masha hte seng ai gaw mayam ni hpe dat dat ra ai. Nang du da, mayam ni yawng tinang na dum nta de bai wa u ga, tinang na lamu ga, mare mungdan de bai wa u ga, nang dat dat jaw ra. Dai hte maren sha rai, tinang gaw hka kap taw nga ni mahkra hpe mung, kalang bai myen hku gaw achyoi shaw kau ya i, n jaw ra sai, ngu na mara dat kau ya, masha a matu dai hku galaw shangun ai. Dai hte maren sha rai, lamu ga hte seng nna mung, lai wa sai 49 ning tup, shada da gumhpraw n lu na tinang kaw dut da ai lamu ga ni mahkra hpe mung, ndai Jubili nhtoi du ai shani gaw, mayet madu majing kaw bai kalang mi bai yawng ap kau ra ai. Lai wa sai shaning 40 ning tup, 30 ning tup lamu ga dut sha kaw na lamu ga n lu na matsan taw ni, 50 ning Jubili du shaloi, lamu ga bai lu la ai a marang e, mayet Luka laika kaw lawm ai hte maren, matsan ai ni kabu gara ai shiga na, hkru hkru kat kat lu sha, prat tup matsan taw ai ni, myit htum taw ai ni mung lamu ga bai lu na kabu ai, bawng dung hkrum taw nga ai, mayam zawn e hkrum da ai masha ni mung dat ai ahkang lu re majaw, pyaw ai. Jubili ngu ai lachyum gaw shalawt dat ai, shalawt dat ai. Tsun yu ga gaw, Karai Kasang gaw Israela amyu sha ni hpe Hkanan mung de du ai shaloi, rap rap ra ra chye nga na matu, myen ga hku tsun ga nga yang, ndai lamu ga madu, ya anhte myi shin chye shin nga baw i, dai zawn e lawaji uk, laba hte ka-up na masha hpe shangun sha ai ladat n byin hkra, shangun ya ai lam rai nga, sharin ya ai lam re. Lai wa sai 49 ning tup, nang gara hku mung hpaga mai ga, rai timung, 50 ning du yang gaw, yawng mayat Karai Kasang hpan da ai hte maren, tinang a sut, tinang lata de bai du ra ai. Yawng kalang mi bai rap shara ai bungli hpe Karai Kasang galaw ai, Karai Kasang galaw ai. Dai majaw, Jubili ngu ai shaloi Karai Kasang gaw mayam hpe dat dat shangun ai hte maren, da, Israel myu sha ni hpe kalang bai shadum ai ga rai nga. Nanhte hpe mung ngai Egutu mung kaw na mayam kaw na ngai woi shalawt ai. Dai hte maren sha re, yubak a mayam kaw na mung ngai shalawt ya ai. Dai hte maren nanhte mayam lu da ai mayam ni hpe mung nanhte shalawt ra ai. Lamu ga, nanhte madu ai, lamu ga madu ngai re law, ngu na gumrawng ai myit n rawng hkra, 50 ning du yang gaw, lamu ga madu rai nga ai. Lamu ga i hpan da ai madu gaw Karai Kasang rai nga ai. Karai Kasang a lata de bai ap ya ai bungli hpe, Karai Kasang gaw bai myit dum na matu galaw shangun ai lam re. Dai gaw yu shaloi, Israela amyu sha ni hpe Karai Kasang mayam dat shangun ai, i masha wa, madu da ai lamu ga hpe bai jaw shangun ai ngu shaloi, Karai Kasang gaw anhte masha ni hpe shangun ai shaloi, shi n galaw ai sha, nanhte galaw mu, ngu galoi mung tsun ai Karai Kasang n re. Shi anhte hpe shawng dat ya ai a marang e, nanhte mung shada da hpa byin ai, dat ja mu. Dai rai nga, ngai nanhte hpe shawng tsawra ai majaw, nanhte mung shada da tsawra nga mu. Ngai nanhte hpe ngai shagrit shanem ai majaw, nanhte shada da mung shagrit shanem nga mu. Nanhte hpe ngai mara dat ya ai, nanhte shada da mung mara dat hkan mu. Dai rai nga. Dai majaw, dai ni Karai Kasang galaw shangun ai, i bungli ni mahkra gaw, Karai Kasang anhte a ntsa shawng jaw da ai chyeju ni re ngu hpe, anhte mungga hku na chye lu ai, mungga hku na chye lu. Dai majaw, ndai daw kaba 25 hpe hti ai shaloi hpa mu lu ai i nga yang, Jubili gaw ya 50 ning gaw du sai, ya dai ni gaw 40 ning re i, Jubili du na matu 10 ning sha ra sai, nga ahkying tinang lamu ga, i Jubili de ni taw nga ai ten gaw dut sha gaw lamu ga manu nau n lu na re. Jubili de grai naw tsan ai taw, tsan tsan gaw dut sha rai gaw lamu ga manu grau naw lu. Hpa majaw mari wa gaw hpa byin ai, law law naw lu galaw sha ai re majaw, gara hku manu hte dut mu, ngu ai lam hpe mung, daw kaba 25 gaw i rap ra na matu Karai Kasang sharin da nga, i ndai Jubili a lam hpe dai kaw mu lu. Rai timung, Yuda ni a labau hpe yu ai shaloi da, ndai laban shani ngu ai i, shani ngu ai hpe gaw hkan sa hkan nang ai lam nga ai rai timung da, ndai ban sa shaning ngu ai hte Jubili ngu ai hpe gaw da, Yuda ni a htung hta Chyum laika kaw mung, labau kaw mung, hkan sa ai lam n nga ai hpe mu lu ai. Hpaji ninghkring ni gaw hpa tsun ai i nga, ndai gaw masha a myit rai nga ai da, masha gaw kru ya bungli galaw, lani mi sa u nga yang gaw, kam sa ai da. I, kru ya galaw ai amyat i, sanit ya n galaw ai a marang e amyat lani mi ram sum mat na, i, tinang lu na gumhpraw hpe tinang asum hkam gwi ai. I, lani mi, dai majaw ndai laban nhtoi hpe gaw lawm lawng hkan nang ai da. Rai timung, laban shaning ngu ai, kru ya, kru ning tup bungli galaw, sanit ning ngu gaw sa nga shaloi gaw, sanit ning tup lu wa ai arung arai amyat hpe, laning mi sa nna ndai arung arai amyat hpe sum na hpe jaw gaw, masha gaw n lu hkan nang ai. I, hpa majaw, sum kaba ai re ai majaw gaw, masha gaw n lu hkan nang ai. Jubili nga yang gaw grau sawng sa, i, prat tup tinang mari mahkawng da lamu ga mahkra hpe bai, madu ni hpang de garan dat su nga yang, kadai lu garan na, kadai n lu garan ai. Kadai n lu garan ai. Dai majaw Yuda ni a htung hta, i, labau hta n mu lu ai, nga dai hku tsun ai. Rai timung, dai gaw Karai Kasang Yuda ni hpe matsun ai tara rai nga, i, matsun ai tara a majaw Yuda, Israela amyu sha ni n hkan nang ai a marang e, gara hku byin ai i? Ya, Chyum laika gaw grai myit shang sha na zawn re, Karai Kasang sharin shaga ai lam hpe mu lu ai. Dai majaw Karai Kasang a Israela amyu sha ni hpe jaw ai tara ngu gaw san, asan sha re, nang lu hkan yang, chyeju lu na, n lu hkan yang gaw, chyeju n lu ai sha n ga hpa byin ai, sharin shaga ai mung hkrum na re, dai rai nga. I, dai majaw Israela amyu sha ni, i, ban sa ai shaning ngu hte, ndai Jubili hpe n lu hkan nang ai a marang e, Karai Kasang shadum ai lam hpe gara kaw mu lu ai i, nga yang lahkawng, hkawhkam labau hta mu lu ai. Ndai gaw gara hku ka ai i, nga i, ndai Yeremia ngu ai myihtoi a lakhtak hta, i, myihtoi a lakhtak hta, ndai Yuda hkawhkam Zedekia ngu ai aten hta, myihtoi Yeremia gaw hpa tsun ai i, nga yang, hkawhkam wa hpe shadum ai. E, nanhte nau n na yang gaw, nanhte a mung hpe Babulon masha ni sa zing na ra ai, sa gasat na ra ai. Ndai Babulon kaw na du sa ai Hkalde masha ni hpe mung da, bai, nanhte bai lu ninghkap gasat na n re da. Nang hkawhkam nan wa mung, Babulon ni rim ai de nang lawm mat wa na ra ai da. Rai timung da, Yehowa nang hpe bai du ai, bai sa ai shaloi, na lamu ga de nang bai du na re ngu shadum hkrup ai a marang e, myihtoi Yeremia gaw htawng kaw sharawng da ai hpe hkrum ai da, htawng kaw sharawng da ai hpe hkrum ai. Rai timung, kaja wa sha myihtoi Yeremia tsun ai hte maren, Karai Kasang gaw Yuda masha ni hpe Babulon de bawng masha kaw na shaning 70 ning tup bawng dat dat ai hpe mu lu. Hpa majaw Karai Kasang gaw Israela masha ni hpe Babulon mayam tai shawn ai i, ngu ai hpe yu ai shaloi, Israela amyu sha ni Karai Kasang san da ai ban sa ai shaning, Jubili ngu ai hpe n hkan nang na re. E, maga mi hku tsun ga nga yang, Karai Kasang gaw lamu ga hpe hkring sa na ahkang jaw u yaw. E, Jubili du shaloi gaw lamu ga madu ni gaw ndai lamu ga hpe ap u yaw, ngu ai hpe, Yuda masha ni n lu galaw. Grai sut lam hta i grai lawhpa ai masha rai majaw, n lu galaw ai a marang e, Karai Kasang gaw Israela amyu sha ni hpe Babulon de mayam hku na shabyin ai lam re. Dai lam hpe myit lahkawng hkawhkam labau kaw gara hku ka ai i, kaba 36, i kaji 21 kaw gara hku ka ai i, nga Jerusalem hkrat sum mat ai lam dai hku ka ai. Yeremia htawn tsun ai Yehowa a ga dik wa u ga, Israela lamu ga gaw da, tinang hte seng ai laban shaning mi shagu shatup na mara ai. Israela masha ni madu ai lamu ga gaw laban shani hta hkring sa na ahkang lu na ra ai. Dai hku tsun nga, kaning rai nme law da, dai mungdan gaw, ndai lamu ga hpe tsun ai, katsi katsang naw nga nga yang da, dai gaw ban nga nna, shaning 70 ning du hkra hkam nga ai. Israel myu sha ni hpe shanhte lamu ga kaw na htaw Babylon de sa kau ai. Israel myu sha ni a lamu ga shaning 70 ning tup, katsi katsang re na, angwi apyaw sha ban sa na ahkang lu ai. Dai hku ga, lachyum gaw, Karai Kasang tsun ai tara hpe n hkan nang ai majaw, Israela amyu sha ni hpe Karai Kasang sharin shaga ai lam rai nga. Dai majaw, daw Babylon kaw 70 ning mayam yam, daw Nehemia lakhtak hta bai, kalang mi bai 70 ning hpring ai shaloi, Jerusalem hpe bai gaw gap ai, ngu ai hpe, Chyum laika kaw mu lu. Hpa hpe tsun yu i nga, dai ni, Karai Kasang gaw anhte hpe galaw na matu matsun da ai mungga nga ai, tara nga ai. Karai Kasang masha hpe galaw u ngu ai lam hpe anhte galaw ra. Galaw u ngu ai lam hpe masha n galaw yang, Karai Kasang gaw anhte a malai galaw wa ai shaloi, sharin shaga ai lam lawm ai, ngu hpe mungga hta mu lu ai. Israel myu sha ni shaning 70 ning tup mayam yam ai sha n-ga, shanhte a mungdan Jerusalem yawng hkyen mat wa ai. Masha ni si ai, rim katut ai, manu dan ai rai ni yawng hpya hkrum ai. Karai Kasang a ga hpe madat ai, Karai Kasang hpe n gawn n sawn galaw ai, n hkru n kaja ai lam ni hte asak hkrung ai a marang e, dai hku ga nga. Dai majaw, dai ni anhte langai hpra asak hkrung lam hta, ndai daw kaba 25 hpe yu ai shaloi hpa dum ra ai i, nga yang, dai ni Karai Kasang galaw u, nga hpe galaw na ahkyak ai. N galaw yang, Karai Kasang a sharin shaga ai lam gaw du wa chye ai, du wa chye ai. Karai Kasang sharin shaga yang machyi ai ngu gaw dai rai nga ai. Shaning 70 ning mayam yam ai ngu loi ai bungli n re i? Loi ai bungli n re. Dai majaw, Chyum laika hta yu ai shaloi ndai sanit, sanit, sanit ngu ai i, anhte sara kaba ni gaw, anhte KBC gaw sanit gaw lucky re nga. Chyum laika hta yu yang mung, sanit, sanit, sanit ngu ai hpe grai lang ai hpe mu lu. Hpa majaw lang ai, shi lachyum grai lawm nga i, Chyum laika gaw sanit, Karai Kasang gaw sanit ya shani ban sa ai nga i, Yaku gaw shi a kasa Laban kaw sanit ning bungli galaw ai, hpang sanit ning bai bungli galaw ai nga i, Hparaw hkawhkam mung yup mang mang ai shaloi, i, ndai hpum sau ai nga sanit, i, lasi ai nga sanit, i, Jerihko, ndai bum hku hpe mung sanit ya wang yang run ai nga i. Anhte ndai shingran laika kaw mung, nawku hpung sanit, shagan sanit, rai nna, hkrit hpa akawng kaw baw sanit kap ai nga, wenyi sanit, i, shagan sanit. Hpa hpe tsun mayu ai i, Chyum laika kaw yu ai shaloi, sanit ngu ai gaw da, mayat tsun ai hte maren, ban sa ai shani. Ndai gaw, ပြည့်စုံခြင်း, Myen gaw hpring tsup ai shani ngu ai lachyum pru ai. Dai majaw, myit Luka laika gaw hte, ndai shaning hpe Karai Kasang gaw hpa tsun ai i nga, Madu a ra sharawng ai shaning ngu nna masat ai. Dai majaw, sanit ngu ai gaw hpring tsup ai, hpa hpring tsup ai. Matsan mayan ni lu sha nna kabu ai shiga na lu ai. Rai nna, n lu n tsu ai ni lamu ga bai lu nna, i rap rap ra ra bungli byin wa. Bawng dum hkrum ai mayam ni dat dat ai a marang e, tinang dum nta de lu hkrum ai, tinang dum nta lamu ga bai lu wa ai, hpring tsup ai lam, ngut kre ai lam hpe shabyin ai lam re, shabring na lam re. Dai majaw, ndai sanit ban sa shangun ai ahkying hta hkrum tsup ai lam gaw dik wa ai lam ni re, ngu na lachyum pru ai, da, lachyum pru ai. Dai majaw, Luka laika hta tsun nga, Karai Kasang a myit ra ai shaning, myit ra ai Jubli nhtoi ngu gaw, i, mayat tsun sai. N lu lu, n lu sha ni mung hkru u ga, rai madu ni mung dai shaning kaw du shaloi, tinang aru ngarai hte bai lu la u ga, masha wa shangun ai kaw chyu prat tup nga ai ni mung, i, masha wa hte rap rap ra ra mayam ngu n nga sha yawng bai asak hkrung u ga, ngu ai lam hpe Karai Kasang ra sharawng ai. Rai timung, Israela ni a labau ni hta byin ai i nga, n byin ai. Mayat tsun sai. N byin ai a marang e Karai Kasang alang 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 lang sharin shaga ai. Rai timung, byin ai lam n nga, rai timung, hpang jahtum Karai Kasang gaw ngut kre na matu kadai hpe dat ai i, nga Chyum laika gaw, Madu Yesu Hkristu hpe dat ai lam hpe mu lu. Luka laika daw kaba 4, daw kaji 18 daw 20 daw de yu ai shaloi, Madu Yesu Hkristu gaw dai hku tsun ai, lani mi shi Nazaret tara jawng de sa nna i, dai ahkying gaw anhte ndai ban sa shaning re majaw, dai shaning hta Yuda masha ni gaw i, ndai Yuda ni a htung tara ni hpe shada da Chyum laika hti ai, shada da bawng ban ai, seminar galaw ai rai nga. Dai gaw Madu Yesu sa nna, ndai Nazaret tara kaw, tara jawng kaw sa re nna, Chyum laika wa hti ai. Madu Yesu shi ahkying kaw ang ai aten hta, hpa bang ya ai i nga, Isaiah laika hti na matu bang ya ai da, Luka laika daw kaba 4 kaw dai hku tsun ai. Madu Yesu mung dai Isaiah laika daw kaba 4 hpe hpyan nna hti ai da. Hti ai ahkying hta hpa tsun ai i nga, mayat ngai nhpaw kaw hti sai. Matsan mayan e kabu gara shiga na na, bawng dung ai ni lawt na, zingri zingrat hkrum ai ni dat dat lu na, myi kyaw ai ni myi bai mu na, Isaiah laika a shingran rai nga, myihtoi ga rai nga, rai nna Madu Yesu ahkying kaw nga yang gaw, Isaiah myihtoi, Isaiah hta gaw shaning 700 ning na mat sai. Dai ahkying ten na Madu Yesu gaw dai hpe hti re ngut ai hpang shi hpa tsun ai i nga, ndai Karai Madu Yesu, Karai Kasang ra sharawng ai shaning ni hpe shatup na matu da, Karai Kasang gaw wenyi shung ya nna, namman chya nna dat dat ai masha gaw ngai rai nga ai. Tara jawng kaw nga ai ni yawng mau mat wa, Chyum laika kaw tsun ai, yawng azi yu taw nga da, Madu Yesu hpe. Tsun ai gaw, nanhte tara grai nga na re, dai tara ni mahkra hpe shadik lu ai gaw, nanhte Hparishe ni n re, tara sara ni n re, Saduke ni n re, kadai re, ngai re, ngu ai shaloi yawng gaw yu taw nga ai, mara tam ai myi hte yu taw ai. Madu Yesu hpa tsun ai? Daw kaji 21 kaw matut tsun ai, ndai ka da ai ga gaw, dai ni nan, ya Karai Kasang ka da ai lam ni mahkra, Isaiah myihtoi lam ni mahkra gaw da, dai ni nan nanhte a na hta dik mat sai, dai hku ka ai, ngu nna shanhte hpe ga tsun hpaw wu ai. Karai Kasang a dat dat ai Meshia ngu ai gaw ngai re, ngu tsun ai shaloi, Luka laika daw kaba 4 hpe matut hti ai shaloi, mara tam ai myi hte yu taw ni mahkra gaw shi hpe mara tam nna i, rim nna taw kawng ntsa kaw na kabai jahkrat na matu lajang ai. Tsun mayu ga gaw kadai mung tsun kwi ga n rai nga. Dai Madu Yesu gaw dat dat ai mung ngai re, dai tara hpe shadik lu ai mung ngai re, ngai du ai majaw dai tara ni gaw hpa byin ai? Dik sai. Ya ngai du sa ai gaw, matsan mayan ni kabu gara shiga na na matu, ngai du sa ai gaw, mayam ni lawt na matu, ngai du sa ai gaw, zingri zingrat hkrum ai ni hpe dat dat na matu, myi mu ni myi lu na, myi mu lu na matu, machyi ni machyi mai na matu, Karai Kasang tsun ai ga gaw ngai kaw dik ai lam re, ngai kaw dik ai lam re, dai hpe tsun nga. Dai majaw, dai ni anhte Jaw Jau laika daw kaba 25 hpe yu ai shaloi, Karai Kasang gaw dai ni ban sa ai shaning 7 ning ngu ai hta i ban sa u, 50 ning ngu ai Jubili hta ban sa u, ngu ai gaw, dai ni Israela amyu sha ni hpe shadum ai gaw, Israela amyu sha ni lu galaw na re ngu na tsun ai ga n rai nga. N lu galaw na re ngu hpe Karai Kasang gaw chye chyalu re ai majaw, i, rai nna hpa majaw jaw ai, tara hpe. Nambat langai, mayat tsun ai. I, Karai Kasang gaw, i, anhte hpe matsan dum ai zawn, Egutu mung kaw na woi la ai hte maren, anhte mung hpa byin ai, langai hte langai matsan dum nna garan kachyan ai myit rawng ra ai, ngu hpe dum na matu re. Dai hte maren, dai ni anhte madu da ai lamu ga arung arai ngu mung, madu majing gaw Karai Kasang re ngu ai hpe Jubili du shagu i, bai garan kachyan kau ai a marang e anhte dum na matu rai nga ai, dum na matu rai nga ai. Dai hte maren, Karai Kasang jaw ai tara a marang e, i, anhte a gawng kya ai, anhte a mara ni hpe mu nna, anhte mara ni hpe raw dat kau lu ai, hkye hkrang la ai Madu, Meshia ngu ai hpe, anhte hkap la lu na matu rai nga ai. Dai majaw anhte Jaw Jau laika, ya anhte langai hpang langai hti mat wa shaloi, Karai Kasang hpe jaw jau na matu rai nga ai. Hpa majaw jaw jau ai, gara hku jaw jau ra ai? Ginchyum gaw Karai Kasang gaw san seng chyoi pra ai wa re. God is holy. Dai gaw madung rai nga ai. Dai majaw anhte galaw ai lam ni, jaw jau ai lam mahkra, kyu hpyi ai lam mahkra, mahkawn hkawn ai lam mahkra mung anhte san seng ai myit hte jaw jau ra ai. Asak hkrung ai, galaw lu galaw sha ai, maga gang ai lam mahkra hta mung i, rap ra ai, Karai Kasang zawn re tsawra myit de hpring ai hte asak hkrung ra ai, ngu hpe Karai Kasang shadum ai rai nga. Dai majaw, Chyum laika gaw Karai Kasang gaw hpa tsun ai nga, ngai san seng ai majaw da, nanhte mung san seng chyoi pra ra ai. Dai ni anhte kadai lu san seng ai, kadai lu n san seng ai. Dai hku tsun ai majaw, anhte n san seng ra sai i? Hka san nga. Ya dai ni anhte jan a i, htoi kabrim ai lam hpe anhte myi de kadai mung n lu yu ai. Rai timung, jan gaw htoi kabrim nga ai, ngu ai hpe anhte hpa hpe yu na chye? Shagan hpe yu na, i, shata hpe yu na chye nga. Shata hpe yu yang, shata gaw jan zawn e htoi kabrim ai lam n nga timung, shata hpe yu ai a marang e, aw, jan a hpung shingkang gaw htoi kabrim nga ai, ngu ai hpe anhte chye ai zawn, dai ni anhte a asak hkrung lam hpe yu nna, anhte nawku ai Karai Kasang gaw san seng chyoi pra ai Karai Kasang re, ngu hpe chye na matu, Karai Kasang gaw dai tara ni hpe jaw ai lam re. Dai majaw, Yawhan laika daw kaba 13 daw kaji 35 hta hpa tsun ai i, nga yang, nanhte shada da tsawra ai myit rawng nga myit yang gaw, da, nanhte nye a sape ni rai nga myit dai gaw, masha yawng mayawng chye lu na mara ai. Ya nanhte kahti galai hti kaw tsun sai. Ya anhte jaw jau laika hpe anhte nawku hpung masha ni chye na na matu, ngai gara hku tsun na kun, ngu na i, grai hkyen lajang ai lam rai nga ai, tsun dan chyip yak ai, lagawn na zawn re gaw re, rai timung, ya anhte kahti galai hti kaw lawm ai, hpa tsun ai, Karai Kasang a tara gaw dingman ai re da, Karai Kasang a htet da ai ga mung hpa byin ai, asan apra re ai lam rai nga ai da. Dai ni Karai Kasang tsun ai, 7 ning ban sa ai, Jubili ngu ai lachyum gaw, dai ni Madu Yesu Hkristu hpe anhte lu la ai a marang e, aten shagu, shani shagu gaw anhte a matu hpa byin ai, Jubili rai nga ai. Aten shagu, shani shagu gaw anhte a matu ban sa ai shani rai nga ai. Hpa majaw, anhte kabu lu ai chyeju lu ai, hkum tsup lu ai chyeju lu ai, mara raw lu ai chyeju lu ai, Karai Kasang awng sharawng ai shaning kaw asak hkrung ai ni rai nga ai, ngu hpe kalang bai myit dum rai na, ndai mungga kadun hte n-gun jaw mayu hku re, ngu grai chyeju kaba sai. Anhte hpe chyoi pra ai mungga hte htawn tsun shalai ya ai, anhte a hpung up sara Rev. Dr. Gwi Pung Lup hpe grai chyeju dum sai hku re.